cały ten magnetyzm i cała ta poezja, to wszystko powinno kierować umysł na drogę jakiegoś odkrycia. Chodzi o wprawienie wrażliwości przecież w stan jakiegoś subtelniejszego, głębszego doznawania. Taki jest cel rytuałów i magii, których sztuka jest tylko odbiciem. Magii. Dobrze. Nieoczekiwanie ma pani mój głos, znaczy daje pani głos. O. O. Teraz mogę spijać słowa z pani ust. To może być trucizna. Ze szczególnym upodobaniem traktuję te wasze polskie truizmy, znaczy, przepraszam, trucizny. Pójdziemy stąd? Gdzie? Prowadź. Od nowa. Nowa. Od nowa. Od nowa, od nowa. Od nowa od ciebie do ciebie przychodzi. Od nowa, mój synu. Prowadziłam cię nocą. Załóż to prędko na siebie. Wywieziony i zamknięty. Wymusiłam, abyś wymusił ocalenie naszych obcymi chłopcami, ale to nie ja. To nie ja, ale niszcząca doskonałość światła. Tymi siłami kieruję. Wiem. Wiem, że czyjaś ręka podnosi miecz, ale kto inny ją opuszcza? Przecież trzeba ukłócić anarchię, wzmocnić władzę monarszą, odbudować państwowy aparat. Wyglądam tych rąk połyskliwych, tych zbroi zbawiennych, tych wojsk germańskich. Ty sam, ty, cesarz, ty sam je poprowadzisz i papież i Bóg. Kazimierz Ład,
przynosisz, Kazimierzu. Kazimierzu, to ty. Nie, czego chcesz? Kazimierzu, brakaj cię, Kazimierz. Nie chcę cię już więcej widzieć. Nie dam ci korony. Od nowa jedność. Jedność. Rozproszone słowiaństwo. Wiedzie w ciemność. Mówisz. Rozproszone słowiaństwo. Wiedzie w ciemność. Otchłań. Nową pamięć. Nawrócić krwią, mówisz. Otchłań. Nową pamięć. Nawrócić krwią. Spojrzeć. Pożogą wiary. Mówisz. Spójrz pożogą wiary. Na twojej piersi krzyż, oko. Oko. I to tobie złożą pokłon. Nie. Nie posłuszy w kierunku urwiska. Ja jestem królowa. Matka. A ty? A ty czemu ty? Czemu ty syn mój? Nie król. Przecież ty jesteś Polak, Gniazd. Też nie tak? Na wieczność pierwotne plemiona znieść. Co ty tam tak szybciej zabierz? Niech cię, czule, obejmą włócznie, przebijając twój bok pod każdym kątem. Zostawić jedynie nowego człowieka, co? Takiego, jakiego chcemy. Pierwsza królowa Polski Niemka, co? A król?